Polísia Nasionál Timor-Leste prontu fó seguransa másimu ba eventu importante eleisaun suku, tanba ne'e festa demokrátiku presiza la'o di'ak hodi povu bele ezerse sira-nia direitu. Deklarasaun ne'e hato'o husi Komandante Komandu Operasaun Nasionál, Superintendente Xefe Polísia José Soares, ba jornalista sira iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Tersa ne'e. Nia dehan PNTL prontu fó seguransa másimu ba eventu importante eleisaun xefe suku. Ohin ita enkontru interna entre Komandu Supervizaun, ho xefe departamentu, ho unidade sira, iha kuartél PNTL, hodi fó hanoin kona-ba preparativus eleisaun suku ne'ebé mak sei realiza iha dia 28 de outubro 2023, iha territóriu nasionál, iha Timor laran tomak. Nia garante katak eleisaun suku tinan ne'e sei la'o ho di'ak no hakmatek tanba la iha perturbasaun ruma. Sidadaun sira tenke ajuda no tulun polísia iha kualkér momentu hodi kria pás iha ida-idak nia fatin. Nune'e bele fó susesu ba eventu eleisaun líder komunitária sira. Jenice da Costa, STL News.